Вологда тӑрӑхӗ чӗнтӗрсемпе паллӑ. Унти музей-заповедникре упранакан ҫыхса эрешленӗ япаласене Чӑваш наци музейне илсе килнӗ. Унччен экспозици Раҫҫейри тӗрлӗ хулара, Европӑри ҫӗршывсенче пулнӑ. Хӳхӗм ӗҫсемпе халь Шупашкарсем те паллашма пултараҫҫӗ. Вологдӑри хӗрарӑмсем вунулттӑмӗш ӗмӗртех черчен чӗнтӗрсем ҫыхнӑ. Авалхи ал ӗҫ вӑрттӑнлӑхне унти маҫтӑрсем паянхи кунччен упраса хӑварнӑ. Сӑмах май, ку Вологда облаҫӗн бренчӗ. Чӗнтӗртен ҫыхнӑ япаласем унти патшалӑх музей-заповедникӗнче упранаҫҫӗ. Вӗсемпе паллашма тӗрлӗ ҫӗршывран туристсем килеҫҫӗ. Ӗлӗкех кашни маҫтӑр хӑйне евӗрлӗ эреш тунӑ. Ытларах ҫутҫанталӑка сӑнарланӑ, ӳсен-тӑрана, чечексемпе кайӑксене. Ҫак экспозици кашни куракана тыткӑнлать. Ҫак илемлӗ чӗнтӗрсене пурин те курмалла тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесен пӗр енчен пӑхсан вӗсем инҫетрен питӗ хитре курӑнаҫҫӗ. Ҫывӑхран пӑхсан кашни миллиметра ку япаласем ҫинче хӑйне евӗрлӗ тӗвӗ. Ҫавӑнпа та пурне те пирӗн пата курава чӗнетӗп. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек инҫе ҫул туса пирӗн пата ҫитнӗ кун пек япаласем вӗсем чӑнах та пурне те чуна савӑнтармалли япаласем. Ҫавӑн пекех маҫтӑрсем ку е вӑл хатӗр ҫинче архитектурӑна сӑнарланӑ. Сӑмахран, Вологдӑри патшалӑх музей-заповедникӗнче Игнатий Брянчаниновӑн ҫуртне эрешленӗ япаласем пур. Чӗнтӗр тӑвакан маҫтӑрсем йӗтӗн ҫиппе тата йывӑҫ патаксемпе усӑ курнӑ. Ҫыхнӑ чухне тимлӗхе ҫухатма юраман, унсӑрӑн эреш пӑсӑлнӑ. Йӗтӗн ҫип ҫирӗп, хурӑм тытать. Унран ҫыхнӑ япала нумай-нумай ҫул кивелмест. Хӗллехи каҫпа хӗрарӑмсем ӗҫлесе ларни коклюшкӑсемпе ҫыхни, вот ҫак узорсене пӑхсан сразу ӑстуйӑм ҫавӑнта ӗлӗкхи авалхи вӑхӑта каять. Чӑнах та ҫак курав ман шухӑшпа питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн халӑх творчествине пӗлмесен эпир хамӑрӑн историне манса кайӑпӑр. Тӗлӗнмелле питӗ кӑткӑс япала, питӗ ман шухӑшпа ӑна тума питӗ йывӑр. Ӑна вӑхӑчӗ нумай килет, ӑш туйӑмлӑх кирлӗ, юрату кирлӗ. Европӑри хӗрарӑмсем те Вологда чӗнтӗрне килӗштернӗ. Малтан ҫак ӗҫе уйрӑм маҫтӑрсем туса пынӑ. Вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрте пӗрремӗш фабрика уҫнӑ. Паян та ҫак кӑткӑс ал ӗҫне тытса пыраҫҫӗ. Чӗнтӗртен тунӑ ҫи-пуҫпа анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Ӑна ытларах качча каякан хӗрсем е артистсем кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑнах та ку япалана ху ҫине тӑхӑнсан кӑштах тӳрӗрех пӑхас килет, тӳрӗрех утса ҫӳрес килет. Мӗншӗн тесен чӑнах та ку япаласене тӑхӑнса йӑтса ҫӳрес пулать темелле. Вологдӑри музей-заповедникри чӗнтӗрсен куравне Атӑл тӑрӑхӗнче пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Экспозицире ҫитмӗле яхӑн япала. Курава «Культура наци проекчӗ» пулӑшнипе хатӗрленӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫавӑн пекех Вологдӑсем Чӑваш наци музейӗн пуянлӑхӗпе паллашма пултарӗҫ. Раштав уйӑхӗнче унта кӗмӗл тумлӑ халӑх курав ӗҫлеме пуҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.